Hello, welcome back after a long time. Aise de, moi olop gao bi thik thaka nai aro kam te bi olop busy thaka para iman deri video kuribo para nai. Hoile bi aji toh ekta khata hoile bi pothabo koi na try kuri sabo. Kheti jabo, upai nai, kheti kam kura manu ase. To rasta bi kine ase, moi bhal para najane hoile bi dikhai dibo moi. Apuna khan bi sai lobi. Etu Longleng Road na, tate para jabole ase. Rasta bi moi dikhai dibo olop solop na. So guys, keep on watching and do please subscribe to my channel, like and share. Come on, let's go. Bye. Etu ase fishery toh. Age te toh bishi olai nai, etia toh sob bitor te ekta toh birai ase. Gorom hua para na. Hoile bi, etu sam karne toh ekta toh khabo yate para. Iman deri na mas khan. So here guys, etu ase mas 2 kg tu ulabo. Etu khabo aji rati karne toh. Guys, yate laga ekta toh dangor toh khaise, kokai aro ami jun aro niche laga na, etu attack kuribole ase aro bi. Ekta piece kha toh na, mon shanti nohoi toh, etu para niche laga attack kuribole ase dei. Sabi, etu bi pani sukai di ase etia toh. Na, pani suki ase na. Etu attack kuribole ase dei, aro bi sabi. Pani toh sob jai ase. Yate para ena tani kena philai di ase nala te. Ena kuribo. Etia etu suki jabo. Sabi. Etu attack kuribole ase etia. Hi, it's early in the morning, 5. Aji toh aro morning morning mas dhuribole ase. Toh kali rati rat bhor pani sukai dia toh, sukai kena ase, etu lobole jai ase de. Ami dikhai dibo. Sabi guys. Sob suki kena ase. Hoile bi eman dangor toh nathakibo, chutu chutu. Aji morning khabole la. Etu lobo yate para. Labo lo jongga. Ngo mi o khan ma ko la batia la sima khanyak khan ne. Patani sabo.